Total na 112 uniform as in non-uniform personnel sa Camp Simeon Ola ang nagpartisipar sa random drug testing kang komandansya kanakaaging Lunes, Enero 8. Sigun kay Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, tagapagtaram kang Philippine National Police Bicol, ang nasambit na random drug testing ang sa indama na paagi nga ni maipahiling na desidido sindang labanan ang paglakop kang iligal na droga urog na sa rehiyon. Dugang pa niya, taon-taon maninda inimpig kukundusir. Random selection kan sa mo yung mga personnel. So, may schedule yan, pero dahil may arama yan. Kung halimbawa kami, 500 kami digdi sa camp, sa regional headquarters, 1/4 ka iyan, pwede po na mag-drug testing. In kasong may magpositibo sindang personahe, sigun sa tagapagtaram, automatikong mahali sa serbisyo. Kung mag-engage ka sa illegal drugs, try to think your future. So, nakasalalay po sa pagiging malinis ng isang PNP personnel or even a government employee na never engage sa illegal drugs. Nakatala na magluwas ang resulta kang eksaminasyon antes pa matapos ang presenteng semana. Mientras tanto, pon Enero 5 hasta Enero 8 ngunya na taon, nasa 1,250 gramo na ni siya buwan na kumpiskar kang PNP Bicol o kantidad 8,566,436 pesos. Siya man na sospek ang nagka-arestar. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.